naboigo nabugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News, naboigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Baninja nayo watayeje kwa machere. Arabu amna ukana ngambali kwa machere. Watarara njana wataliria chooni. Agachae kanengoro zietikili. Nalimba mutaje toligo wasikimi. Shibesa chia lechonzi wachi. Eke jamono gaseke ngio kote neli mosikione. Obeke suti yo mwana ndeko kwa. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Nga tata mbolinki ngotengera. Tata no motengi olenga no ndu setie talent. Yaira gukorigia. Sagini? Na kia gutuma. Ntuma hang ndorenga kiole. Nyabeta. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Mbiamana wanu mwanchu muririo Ndizi TV andonsi asoberete nandini mambiengi ya tuanyoronine asembeo asikitoseni kiao na mbeyemo kia Ndizi TV nerubwansume usi asomoroberi Ensakia ritiko lia Alhamisi chitariki kianda omotienyo 11 umwaka w'igirubere n'emeronkebere naisa twekatotegeretia matuko 53 oka matuko 53 tukore umwaka oyoiga ekiagera n'emitienyo yomoigo na matuko igwete masinini katora somotienyo yo 11 tutegeretia matuko 53 tunyato kungunta umwaka oyo no gosemerwe to nyasango twanjirare tutaje umwaka onde o 2024 nonye bintu biuraime nonye bintu bikongete nonye bogima bwerete gotosuguma iga naria egindi to semeri nyasae oitwa semeratie asiri tukuregoro botugo bogima nandanyarika otoiki ibono mambi mwanchu muri andonsi asoberete ni mambi ngenya sa twancheire no gosemeri kwana kwabo kirbuya noboka kuigwete bobe gosebiru kunyo goseko gobwate chitangutanguga naria gosoigu goso muirio osirire gosegintu gyakoreka ndekebe lakinya saere otwancheire twabere moyo litukolia lero asimambi yabone igentege tangani geto mwakerembuya gento gyakabire tigatuerigani 20 asomoroberio Ensakia litukeriga lia Alhamisi tukaribisha imeye studio osoe ochaka monaintwe andokora monaintwe asimambi yaboniga na manga ganda korekana imena isiko ya Gusii na mange agenda korekana isi ya Kenya atabwati no gosemerigo cha story kolende bono kenenge otora kore ni tore tigere nyasae anyarika gotobwera na anyarika gotororekanira kira lituko kira emambi buna bono twasoire asemambi entoereru nonye bintu mbiribuya aro bintu mbiribuya sense ya Kenya kolende no semerweto na nyasae nare asensemo yaito bune bibilia ekaregoteba asegetabu gose kargo kwana buna nyasae nare asensemo yaito mobisa naba maminja yao kona nyasae enabo au kubwera tiatore merani mwanchu muri kurene tetokwariganie asenjera ya bene tosoe asumurubelio ochaka monaintwe nande tokoramo naintwe kyagara aye na yelisha bigireto tuanjete kyagara otayo Turabe etukuoga bosa maitena gadana no ene tetebe kuoga ere oge bosa lakini ekarora abo okoyungu toko kwana watu SMS yao twalinga apnaye igona liye kwa babuna twabweneire asimambi yaboniga na Alhamisi yeri chiko iwenyero na wakiri watakuwa wamefika ndani ya nyumba ekarekoraga ense ya manenusu tokwanda mangana abere ose atato ayeli chiko asiritukulale Joshua uta bunabotambe nerentereba yumuroberiyo oyo kwende kubine bintu byonsi byagocheire asenjira yabene igone yatorinere akwende kubina kila kitu go sawa oyin Joshua auta nere epasu yito bono mambi
Bwakire byo mwanjo muri betaseni Ndizi TV andonse asotorigerete ngo kumenga bwakire ndino kwegena ingambu yogendrete korutwa tigenete abugora wikabona mambya nyasa otwanchere nande tumiranira sembeo kokuborenga bwakira abo nga kyogendrete na kiwashindire ko rugoro wikaboniga ne mambye ngiya nyasa twanchere ndochenga embudero nega sine konyirira gosekotwa ase orongoro usi amonense ya Kenya mwanjo muri gena kumanya aboniga no begete ekyanga kyeriberera osyanga kyobokendu kirioko ebo yaliri oteteliberera ekere murego twatoli kobeka yanga kiriki kinde igachanga ntiro kobeka nga kiyembura nenga kiyeriberera igo mwancho muligere ngo boni ngabono no gendete kwe ali kigima ase ensemo oyembure yo enyinge yo gendete kutwasoro bongo rwa Gusii na Kenya asensengima nabo igo mwancho ngo tenga karibu eigwenka ikaranso ikatonyale gosanga ya masaya Makori Ndizi TV na bo bwansu obo mugusio moro Ensakia bona batambe nguruka nga Dorcas Kemuma asemambia abana kotenga karibu toisaranse tuchake asenchirere iyo bwamo nabo inga mashabika itukurchinsemo ango batenga asante sana ko bana intwekera ritko kiraimambia mwaboka na intwe nabo igo mwagendera kubwati kitaseni na gosire kitaseni Ndizi TV kotenga asante sana aseboni igato manyenga wasaira somoro berwe Ensakia mambia abono nabo igo soyiba bere batatu Ensakia ekyagera na bana tukumanya ninkitogo kwanira agira na mange tobegeta SMS yetu togochigo sanga mona inwe ya masenya Makori Ndizi TV go mwancho muri ndose asoberete go kwanenga bwakire nabo igonde tukomanya kyogendrete komanya na kyogendrete tome message yao wetrasi number ese screen 0792192834 yonyale komanya na kyogendrete na kwabokire nkorunse amuki kwabokire koru konye gwasira seke bagokya ngayo gwakereke bagokya ngayo gokorera mbara byoraga niko kanari ari tukoligia na nene asaba ko waragandreta matemu sukuru keri mbaro kigwa kibo ko kaniyamanya emambi yabono yo mwancho mulingo tutumire message yawe trasi nambera screen na boy go sense meri yo mutandao Facebook asoko tonyora Ndizi TV News Digital onyale wosanga nantwe asoko beke comment yawe like comment yawe gabu tobekere tunyale konye bwatu kasembeo na bokwani babere batatu na bogo soyi babere batatu asomuro biro nabo igo mwancho nabo go sanga go sogo share ochase Facebook page yao eri abantu bonsi ebao bamanyenga Ensakia wasoira somo Ensakia go Ensakia chakire ime Ndizi TV na bo bwansu bomusi nabo iga sense miri ya YouTube tunyala Ndizi TV News unyala otubwati ya masa ya Makori iga studio yeto ya Ndizi TV nabo igo mwancho moligere ya Ndizi TV taseni kere digital kegima bono so tonyora mutandao monene asense oyo munyeka ine world website eyo tebanga www.ndizitv.net aso tonyora buna www.ndizitv.net abo tonyora chinsa chonsi toliko borwa ororo ntoliko sirago se ntoliko nyegera koruororo meteme nchire chikunya konyegera ntoliko nyegera koruga abugo totenga bono tiniko nyara kubwati ameroberi yonsi Ndizi TV ya meroberi yonsi pi Ndizi TV no ira so mutandao yo website abo aso watonyora www.ndizitv.net edo nyala gosanga nantwe gosekobwatya emeroberi yonsi eribwanchete ime ya Ndizi TV go mwancho morigere ntekena gotanga karibu iwenka isaransa ike yoraka macha wa morero onyagosiba ngwara wonyako rusembe omubere kinga kitogana to kumanya ayaragendrete asorogongo rwa Gusii boigo gosemania Kuyasano mwancho muri Ndizi TV totomere uchumbe yawo ase namba ya 0792192834 ase studio sebono mambe tenga kyendrete gotobwatya osenarali oroje ale asensemo olosansemo chi oberete boiga senseme ya Facebook you like you comment and then you share when Ndizi TV News Digital no toke kyagara sikuisho mete bintu byachire asenjira yekerero karosa ko nyomba mwao USB basimu yako ani USB TV yako to bogoli TV yao ne simu yao rabogolie ikyara nero ranyara ko gotobwati boigo na bogo to kwenda senseme ya Facebook na YouTube tonyore Ndizi TV News ko ikirabo kibando nge utumeka gwatobwati asemero biri yeito asemambi yaboniga igobono tobwati to denekro
mwasogiru nyomba mwao igensaki ya siriri ya Ensakia ndoenderete ko basese mu mitandao agekora togo tena so as platform jeito je mitandao ya digital muno wa siriori bwa mangana yo werani edidu wara tena bono ense ya Kenya nigendete kuminyoka go cha sensemo ya digital imba tena kutobekera bari wifi asense au asijinsema au endene tutua enjoy lakini nabokora atumie kyao katonyite je serikali kyerumete tosemeria ikyo muntu kokosomena abora kumura muomo mwachumoreri nago tena binto mbiri buya asogoro county ya Kisii no eni ya Nyamira ikiagera ntwaro jitukoro no na matemu agendrete ngarabono to ikireri tukori ya kane asa matemu ari standard graskia form 4 ikigere graskia 12 form 4 graskia 12 ntwaro jena binto mbiri buya isagasaka ya majiri korekana ane ase county ya Nyamira namangana makongu sana ase skuru ya tanganete gose ya renge one of the top schools yo Makori Dorcas no machumuria metinyambali nero ya tanganete ya bwate mini grade ya bwate mini grade ya igoro ya renge 10.89 ya tanganete last year ino mwako 2022 amatemwali akoretwe bwana ndo jino mwalimu wa skuru eyo na beta suspended baita bali mwa banene na ubale eji center manager asa matemu akoro na mangana makongu sana karatu aro jena bono na obere suspended asingenjo na ekagire una oboiberi mbwale ngogo se chinjera cyo gutaka kwibera nchiare ngoro asesemo ya eskuru ya Nyambali eskuru ya Gekomoni eskuru ya abaiseke ya Sironga ina mangana makongu sana sorongo rwa Gusii ikiagara na Gusii ya korete buya omwakori bono ebinte bya jakire mapema no na abane ba utwaro boba no na abibuli ba utwaro boba na nkieke kyabe mapema na ninge kyabe yona pote abana abana baito mba korete buya rasti bona ina maswali ya mange kana jina abo bisakuru wasikyombekeri kyobotuki ya DCI bakarode ana yaya mbanyorete ebintu byikorokina yayo bokoreka numpwale ngoro ebona gusabira abana barbandereta matembara bagendere buya basemeri mbatu aroboba ana bantu abanne b'isukuru se chiti center manager na ino kora miremo ya ino buya obokabaramboba lakini gobono bado elieta rieto buna omugusii liaratwalire eliakirwesike kiagara karoro jana abne sukuru jarenge Gusii nchiarengane na nene chiskuru Brighton chirichi nene to gotwara wasemerio kone na soro ngorwa Gusii na Nyamira ne chiskuru chirichi go kora biyake gima nege chia korete biya bana bono twate bana Nyambali ya bwate 10 point no na matuka maiga chiskuru echi chabeire ko bachi go kora biya okoba chirichi national schools mbuja chigo chichi akora ebintu bya yani mbuya rende ba ko rente ritari ya Gusii asoro ngorwa Gusii rende nege ntokyo go ichani gocha saba iboli na abana nabo igona maswali amangi kucha saba Kenya bagende tukwiboria lakini ndena nabuna yarengebo na magoso na ndena njarengebo ndobekererwa buna omugusii ndobekererwa ebintu bisare kiagera no na matemo ibonekera uchigosoka tagosoka na bolemu umwaka ondekera sokirigo so mwaka onde bono ikigiye kworokia ana mangana makongu sana skill jeto ya Nyambali ne skill jeto ya Sironga na Gekomoni jonse jigorwa se county ya Nyamira teribu ya lakini dende tigatorona uchunguzi ekoruke ekirane tororena ngobwato komoche na bora kagere no mwalimu manene ebo skuru eyo obwate ama mojo lakini dende onyoana tali ero obwate kiana tobwate invigilators tobwate supervisor antobwate abasigali abanyanyimbo tobwate ebitengo biri wendete kwena kina matemo engokorwari azichinjera chire chingia skuru abakorete tokane skuru jeito amaya na boroki bali bakora matemo amaya nabo na aborokiwa na aborokia bali bonsi batenere da matemo ai ons to basabeire amaya tenya sanya rakobwera ekiagera rende ntokwo moyo bade binto ntosumairi okiasa matuko alebosio ekanarto ndrete ase ya Kenya noroje na ensi ya Gusii bado liberali ya siasa ndero kromo gumende pwe county ya Kisii na Doris Aburi nanya dina ko bwatu ko robot ruae gose nanya dina kwanda chinyomba choborali ekarate na na maene morembe toyo ase county ya Kisii ekarekana enkwana yani gara ko mocho mugaba na pwe county ya Kisii Bauro Simbarati buna yaya simbatari ko tegera onde
agatena yaya nento wakana n'abantu bandi chibes chiabo agatena handshake yake ibono no mongina donyo koboli ingito kore handshake kiera kiro monto ni gabwate enibo yae akokorera amagendro omo senator na era kurigeri kiti kiaye kyo gukora oversight kit ekiara chiko 13 million omo gumende nabwate chibese akokorera amagendro ase county ya Kisii omo MC nabwate chibese chiaye jiri agotengeru chie ward omugaba nabwate akabodende na handshake ne yake otagetokore ekarukiro monto abwate chibese agatebana tiga omugabana osabara ibakore handshake naba nainchi bali babachorete asokora amagendro pakanyeke goika 2025 katogana chikura babo 2027 katogana chikura aba nainchi boka baba korere handshake osaba seri gochika ine ngwana yomo ya omo Doris aburi nero mo women de county ya Kisii oigo omo governor bwe county ya Meru bono nane niga etire egechararo ase tunde ya kabere korwa ase senate magaye senate gwaka chikura ase bamo otebetebuna bono nigo ago tigara ko mugabana bwe county ya Meru go bwetire egechararo kabere tundura sindana yomete muswati yokorana bwate batsa lakini bono libodi anenkwe bolina abapa moruse tiobizi nabu aba MC ndwaroje omo debut yoy ndwaroje mangana riko kwano makongu alia asijis video jajezetwe assembly ya senate inga kibaho chikoba obwamate obuyambo chikobara eleri bonde boli naye lakini ngoira nande ngotebina ngakibage techikura asama mochari atano nabere abekeretwe emna okorire ase county ya Meru kolende bono no mosibole kuchara kwandara okore mirimo yaye ase county yekaraba musira ndaba chikugaje metinye tano nomo bamanye go nande ko initiate impeachment yende mangana makongu sana ase ense ya Kenya Mwancho muriye negento kiwo kumisana na anene bino jo mutupureti nate nganga kyo bwamate ne okuigwa nango chikobo ama ene kero kuriria aba MC bari ba mwagete isiko namba iri ya mwakete chikura cyo kumwaka isiko nikubaringe namba enene nikubaringe namba enene bono ekagera agaikirase agwikase ebunge ye senate na bono oyitire egecharare kyo koso yitire obwire ayonsi babete bagoikirania ase obosibwe ebunge abo amate na ubora mbochi ko babuya ekyagere nona abanyankongo gose eturetieri yanjuri ncheke none ro nigo yarenge mamincha no mugabano yo iga nigo bategete none ra kwisiko igo negento kyo gokuminto kumanya kibaba chikuikaransa gosine kibara chikubange 20 kupo ko ene kinga okuigwana gwachira se county yo ya Meru konye nabo igo mige amagendero nabara chikoba taikira nabuye kyagera ekere ngusana no ere ase abaraya baba nene abaraya nene omugavana nabarayi baye aba MCA baya sebunge ya engusana nise kobororo nabo ebintu bitagende ebuya kigima nabo igo mwanchu murigene ntorocenga embura negasa inegotwa asebono abantu gwetani chiribu 53 na bata 85000 boni gabatigire batabwati ase bakwageka batigirwa seroro igoro batigire mbao igoro bono bembure ko batwera kyageranga ekinyomba cyabo nigo chinde cyali meire ekinde nigo bono cheiruru na mache enibo yabo yeiruru na mache nigo abantu obatikalete barero igoro batabwati ekibao kora ekibakoria nigo toro kino ne kidaraja cyagendereire koiro na mache ekento kyogo kumi omwancho morigereri igo bono negento go semenya sanga atoe inguru sato enchira toranyare kogendereria moto kyegeranga embure yengo ndochenga ya mentire nabantu abange aba mentire ko siria magimabo asitwaro kino chisemo cyakitwi abantu mbaga ntego siria amagimabo chisemo cya ukambani abantu mbaga ntego kwa ekegera chinsa chiri okoranga emorakero gochibwa kamono nande kere mbura yakire nige korenta nonyana mafa ekorenta yani omechando nande asabo nigintu kyogo ichani bono eserikali tiga erore ekore bwango ase ekitengo kerikia disaster management ekore aso bwango enyole go ikera osekera abantu bali na kubakonya ikyagera abana bachande kire ntwaro cha sensa meri ya Tanarifa ase
abana babete yani bakumeti babege katikati na mache bagasinyu gutambuka gochensemo yende barenge mugondo na bayiboli babo abana 15 bono batikarita abo basangaete bakumeti na kitogo kora mache ababege katikati mbama itinga yoroche wekerete bama itinga yinge cherere gochi negento kyo kume manchu morigete atutame go ikabanange nane na sechinga kechigaro na mayanda bo sunyunga inyombora abatige ko bana boko botiga nyomba ochonyore nyomba ye mukiu nani nere buya barigereria so oboikerano ekyageranga abana abayiganda kina barachugo chesa embure igoro na mwaro chinga omosubate mo nage twenkuba gusoma ntoma nage twenkuba se embure yale gotuneka umisa abantu bande bakabatikira chingoma egento kyogo cyane yo mwancho muri igonere buya turigerie binte byonsi neba embura ne tatu eri nyinge erako irire usira ire nyomba chinkoba nchirororo ekiranyale go goturubania igo mwancho nere buya turigerie amangana yo asenchera yobo ikirano ase twaroche bayigo asense meri ya Nyeri ntoroche abagori beke meri ikawa koruchinsemo ao mbachita goikasense meyu bakaene kinga nkoros bare obu amatu byanaba abantu bari usimeke chai boka ani ekawa boka banyene elibaro sie chiro yabo boka banyene batabwate chibroka asa bamenye benseme ya Nyeri batetanga chibroka ichigo cyabanyunyu ntamono chibesa baba chibesa chinke ase bakone gose basa kuirebesa tire chinyinge niko bana abantu bari kurchinse cha China na cha South Africa baigeta sense mejo na kwana kinga nko sirabale ekemeri kige kawa asoko nyore chiro yoye kawa uchasa chinse cho chisiko na boigase county ya Kisii sense monye chai ndo cheke merige chai bono abantu bakubolsa bali me bakuboli kubona ngake yiga yembura tumeke ngake yiga kwana kinga nko bekira ole obuyo echai ya obuya nalibo konywera buya naliyo konyora lige sali ya ntwaro chumo director bwensemo ya Nyansiongo asate betenga bona balemi utumeko obuyo bwino buya nabo iga bwatangana tanga tiga kobeko obuyo obuiga wabeka oboke kwaira kwabekira matoke nechibando tiga obuyo bwechai kobekira ase chai niko borose ile chai yuyoka tiga kuburukane nabo igo gosimeke bintu katikati ye chai igone egento ndo chinga abalemi bagendete gosirwa bagente kwa moyo ne chinguru nga kognya ege kokoro ngake ye chimbura tema kobeka ebintu au bira iguchikwana kinga engosira bire bimeri bino buya nanene ase erogongo rwa usintometeke merige cha kyaswire ose yani kyara iranire maiga matuka amange hasaba libakonyora ebese italingiya nonya bakore mireme menge bakonyora ebese italingiya mono kolende boniga tema ko igirere chae tema ko nyeburugira buya erindo nyore amapato ose ligesa ligiya ligo saseri unachi county chinde nyeto koranga amagesa abasense moye chae igo awochi aba oserigo chiri aba igoro konya bakonyora engeri yabo erengiya kigima omwanchu muri tete makorenda ebimeri byonsi asense yetu ya Kenya Biasano mwanchu muri Ndizi TV yunarense marende takogendera go saintreta asense ya Kenya kondenda utuma uchumbe yao asimambia bonekera ko yasoma story ngekero watutumire na nkayore ngakikwabokira na kiroberetie litclear asimambi yaboniga igo bono abana batakere kwe ulibaga yo waka isiko aba debut babo egetusikori se county ya Nyamira omo debut na nyaldiga komojigwa bwana nasirete aba MC asota komwaka nyaribo isiko ingana ya kwana tuna nyampega gisese bwana amoborete omo debut James Ondijo same kayore ekaro mugava nagendete konya gosunyuntwa county ya Meru bego tuare na omo debut ngaki badete bwana naja go celebrate yari kabisa bwana ya bono akaja ko beka na bono nyugo mugava lakini neta kera bagaba na bae guti kadiba to change ba kuzone omo gavana wako debut isigo ekiagera ko rubu amate bogo sarika andura ragasi ya ba debut mono kiara ko ngana na inje bona as a person aba debut ngori bare chibese chiabosa ekiara ko tori ko gumo debut egeka ko gono mo gavana bieka for example ko una Nyamira no mugaba na Nyaribo kwa hiyo renga sigete mo debut hiyo account ya Gusii ko na Paulo Simbara tiororo dura igu Dr. Monda Onsare Robert Monda Onsare tura moiwa ba debut pande mbama nyiri marieta no ne account ya siayo mugaba mo debut ta moigwete esa alkia bete no gorire kerogo gech million Oma wesenda wana chukua na account jinde mo debut ari koiweka oma debut akoiweka na rioka ekaro babwate segi no mugaba
nari mo debut yago jugwekana ninkeke kworo kya sense yeto yake bana ba debut mbata kere kobor ose ibaro ceremonial ikiara asinare wenda no engerijo kwanyorana mugabana ni mo debut yoja ko moiwe karobale shida na Eric Mutai go kwenda gerijo no gerijo na go kwenda Bomet na boyo go kwenda Uasinigishu yani chikaunti go kwenda Meru kwanyorana na Gigo abagabana baso kutumeka jibesa bobase county ya Meru abagabana bagete komina kianda bagaita barana ina mangana narebo lakini merongebe na batana batatu bagatena yaya mangana utaribo nepotism and related and ethical practice batana bagateba yes no bagateba 41 bullying, verification of the meaning of other leaders, abagabana batatu abasena batatu bagatena ina maene 44 bagakana bagatena yaya egente kingeyo irigo appointments and na mangana yani yoko kokorika abantu maminjaneri chiko 20 bagateba na maene merongebe na batana bere batena yaya nobody more contempt of court batatu bagatena yes merongene na bane bagatena yaya Mosubati taraenda maminja ne code mangana yoko ne mchipara asense meyo after omugako bane bagatena ken merongena batatu bagatena ya nobody more concept of assembly ikomba basenata ikomba gatebe 37 batena ya eyi kaira chikuri chakalo chabe kwamo Mosubati kawira Mwangasa agatigara ko mugabana bwe county ya Meru. By the way egasi yo mugabana gorenga mugabana egasi ya na bagukora buya aba MC gasi yabo no korosya majiko na korigereria oversight igwe minute na mugabana kani wako itautana an MC. For example ndubwate ensemeri ya Nyamaya asomo ase MC oli Onyamaya elietari ya ngakiria chirega oyorara asira erietaria ye manchumuri gato konyora eri jonsiemo keranya diga kurara bono bantu bari ba Nyamaya mbabuga nabakorwa magendere kero mugaba naro ni mirubiri nderoro ikiara chibese ngo bagira roketed gojiase a word igonto tebuna ba MCA na bono ena ebarongongmo umugabana outside nabakora magendero ase county igo mugabana nero refine nero executive okwena kubina magendero ngo chara ase chi county awo umugaba egera ngo kora public participation by the way ase county eno egwa kiringoja alinginda mabonina ntubwate ward admin egasyo ward admin nereri negasyo MCA nereri ekero ward admin nero koretero mugabana mangana omodena ya chipara gedenji saregete nyagitari gedenji tarigete chiskuru gedenji bwati bilasi isidi egasyo ward admin nereri negasyo MCA nereri egasyo MCA tekero kora oversight na korosya majiko akonye account kolende ward admin naroro ogojote mugabana na yaya asaria egetuta kero korugo mugabana nina ndikere negazi negazi representative yo mugabana ase ward na yekora no county commissioner ari representative ya omoraibuense ase account na yekora ka tobwate masuchade ka tobwate mulde tobwate madraka day kwanyorana county commissioner nero gosoma speech yo moraibuense igo ari representative yo moraibuense ase koroma ekardore mashinani omugabana karozote bena aitierio ward admin ekardore ibeno nero gosoma speech yo mugabana yone wetena delegation of work neroro ekardore ward admin no MCA itkore ale manchumorire muraibuense naro beredi go address the nation, the state of the nation wetera as a parliament joint parliament ojakrajinsa isano naiseto nenusrero bono tumaidina ayoroche na umraibuense chinga keje bintu biura mega ningyara jo kwa naba Kenya itukori alero ingi gosara jo to debi bunaba Kenya ubugime bakongete amaguta bono tutede amatuko staiga torno sengo mental ingia jo kwa naba Kenya itukori alero korende anaboko ngana noroche na bwate kendara to debi ndubunaba Kenya ngorera ngora ngoto kwadale wetera ase ebunga hono ntomanya ngyara jo kwana keri atara kwana asinse mose mekutano eri agotwara
omwanju muri tendo tutumere uchumbe yae asemambi yaboni tutumere gwetera se nambira se screen na boigo gwetera se ensemo yo mtandao Facebook tonyabuna Ndizi TV News digital na boigo asensemo ya YouTube tonyabuna Ndizi TV News mwanju murigiria boigo ntorocho mawaziri bobori ndwe menere kiture kindiki na gana tekobeka emero bero kabokongu eliko tema kwene kingango tinyale oborende ase ensetu ya Kenya ase bono amochiri nonya na barai wesona ni ase amangana ekeraga ase ne kurwania chisegi cyabasagani ona otengano nyana barai mbali bagwe swanani gose bagusigita chisegi chigento agendete gokura gose kurutege kuro kegima kwene kinga ebintu bunebye bisibika bunebyo busagani ingosira birase ensetu ya Kenya nabo ikontoro chene gose ntwaro chinga na agendete ko nekinga ebinyugwa bigotinda mona mariogo yogotindia mote male kwerase ensetu ya Kenya kiagera nigo yabeiro mochando monene gosere namba isato asama kongwari gati ama kongwa 5 yensi ya Kenya bwate aborendi amona yanda mange ego binyugwa byogotindi nigo bono bire namba isato egento kitari kogokya gosigitari kwa aba Kenya moye kiagera nga ekero konyora ebinyugwa byogotindi abire ase binyoro nobo sari ebo comment kana nabo igoniga atemete gosira eskureri nere yoko jokora moncholia sabantu bari banyu inyagitari yokora moncholia asabantu batumikira mariogo yogotindia na marigo ibinyugwa kwene kinga nkosirere abantu abo ikirano nabo igokorigereria emerobereria ebekirase inyagitari eyo ase abo igo akobasemya abantu bonsi kwene kinga ibinyugwa ebyogotindia ngosiri gobire ase enseto ya Kenya omwanju murigane gento tobwante ko bwatira na 20 ekagara ebinyugwe bibiga byogotinde kera birase binyoro mbiri ko gotiga yenga bono aye mwao egenderere akero oroche ebinyugwa otari ko hoteino nabanyanyimbo nga yaya ekenyoro gitu twachandikire igo bono amaru akoni wabwaki bwaira nigo bono abagambi nabo igomba aba bakomochigwa sana na nene no mo rai omokonyibo mo rai bwense ne Rigathi Gachagua asa agatebanga ni garachikobuta abaraga mbikonyeti bagoche kobwatia richiko ryogosiria amaruase ebinyoro igatetenga eragocha adigire ikinyo kyao akorobo tukibwa namaite akonyora nga maru tarasire kinyoro kyago ayoko genda isiko ntometinga egente kingo ngechikokora abuye gosenge chikonyora amatunda alitukane tibuna nto abakenya ntuge ntutageti nebinyugwa bigotindia ekera nto aranga abantu mbale banyure bakabono okonyora banga chisanamu yani korengane chibicha twaro neno nyene mitando na sebitise yani ebinyugwa byabire bikonywewa paka binde byakire bikokora abantu chinguru byabarosi buna chisanamu oro cyo montara abura kini tayo tari konyara gosuka ikumbe to konyo ikumbo kumbire konyo teneino tenenire igo yani egento kyogo ichani gongo teba serikali tike mente kabisa ebe kama futa isaine eri kwene kinga ngota chabale abantu bali bakorosia abinyugwe byo nakoba kane gosena ko bimukirige tambukirige tindi unencheremo gosiria ebinyugwe byo kyagaranga abasaye basoira se ebinyugwe byo nagosiria magemabo nabande nonyabo nigamba maiti gosemba cheta nonya sukuru ekento kyogo ichani gosaboro bonge go cyasa abayibori amone amate yabasaye bonse omwancho murigeria ndochenga ebiro byese gasini go charara okwira turasense medinde achekse kolende teammate yo mito Brighton na ngo charo tware mngane ye ngo ikino manjumuri ayebiro lakini ne monjana manjumuri na bato mero uchumbe yao bana bato tena akiro jumura ibwenze ngo address yale osingo kwa ngo enda department go kwa ahero jina ama yaki osinkiro ja go to debi osara to debi egaremento biure ime by the way binto biro bimbiri buya ikina kio nana bato mero uchumbe yao boygo nonye mwasiri kizora kindigi na ero begire ama jika yo asizemo yama yo korana kito korama mangana ya marua manganande nelina nande bintu mbire bya serikali ya mendire korengana ne gaseti notes ya nyate akubatu kali tugregoro we ID iso tugutia ID mangana immigration bone passport konyere 4500 bono ya mendire ko 4000 mpaka around 7500 ino mondo chikorie passport gatie minde binge bono death certificate bintu gete birth certificate utuguteke bande bono abego chikokobere gasie ngongu aso kenyora ikiagara efia mendire kubatikane gatete notes yanyareke kubwato kwa litukuregoro gwetera ase wisara yo brand boy igo bono no haina marua ya bantu bakonyidorika abantu abane bari batabwa bari idol
kabisa ekoirana no muntu chikonywa marua abantu bese ko ba engaged mono umetera bora kali muntu tanywa marua lakini tura mwana ne mirime yako abantu bande bakonywa marua tinwa they am not advocating for marua lakini abantu bande ibare idol mbako muntu ojagwesoya ase bintu bitatage iga ntotagere Kenya twabere dote buna chigasi njiroro chigasi ba created mate buna bana twajire mirimo bono mambia joshino arali ndera bayaito nora nonda nsanjio tokonya tukonywa marua lakini sikonywa na umuntu naroboka otabwati kenda akora naboko manyana ya lakini nende nayo konywa marua ebahange naboko nyano naboko ndo buruge jinsi yaga naboko ndo kora gento gete etume kora tiga mangana ye konywa lakini yebesera kana yana etagere kobeka emerube kora ngana ngia marua taraherera asebinyoro ekia ngia taraherera amaru tarahere kiagira ase kolengana inche abagambi mbara bakubeka mukia samaru ayaga anene ekero konyara basigari bagwete iga timeti gose nkumanya bali gose mbali kumanya lakini abantu bali baba kento kende iga nande bokurumingo changira bole Brighton abaru ase binyoro ikiagira anchira teje kinyoro kyo mugambi oyo jirani ya enkorosi ara amaru abetamanya amaru ayekera korosi kungo chokare abantu umugambi kunyibara amaru abagambi kunyibara abantu batagete babekwa abagambi bari odere kunywa marwa gose bari bakunywa marwa ikiara abagambi no kunyibara marwa abagambi no bakunyibara marwa bone kinege nto kwente to kebwati go na barusi gororo babeku bari batari kunywa marwa babeku bari batari gosira ama sanjiro maite nechibe sanjiro bono to timeti na ke serikali ingo gerete amarwa aroro ne serikali gose no mwana injo goit ponsi kaya mwana inchi konyo gosira omwana inchi nero korosia serikali abekuru emeremo Brighton nenyore besa ya enke onyora misini yao onyira samarwa noroche na bere bono negento kya abantu 20 serikali ekwegasi oru ekokolegasi oso asamarwa iko bado marwa itarasi korengana inche abantu ba verity na administration na verity because ekero ngaki serikali yakora mayana ndo namba ya bataka namba ya abantu ba no barema ngaki tere kora manyena edata y'abantu bakoenga maru ekiagera kinakiyeko erana ntubwate omotureti oyore representative ya serikali tukama oja ntubwate nyumba 10 ntubwate omugambi ntubwate ACC ntubwate DCC ntubwate county commission ikokorengana nje abantu bagereta maru atarasira ne serikali n'abateneri bari be serikali ekiagera ekato amachiko nabegire ina no nyene skuru amaruza kirikobo lakini kwanya kwake no robot iga abantu bagereta maruwa darasira tari intu bari bakonyo abantu bagereta maruwa darasira ne serikali eye bwate corruption eye ime amugambi acha moture no yo moira jibe ise ko bara bakani ndinganje tomo jibo fata yomo fata nyanga otemire kurwania marusa lakini abantu abange bamwangire na amaru isikore n'abagambi bare bakorera maru ebinyoro byabo kana korate yabesh oyore ngo mugambi onyaura na retire lakini akorate mugambi asama tukamage na retire maru na akishe tuna maru asire kurwe kenyoro kya igo mugambi amweboniga buna marungo sirare kurwa ase kenyoro kyae oika maru asire amugambi amwebonigana amarungo sirare amarugo ika asire kenyoro kyomo igo muntu bwanje ta maru ara ase kenyoro na administration yanjete omuntu konia maru ayo asariri omuntu amaru asariri abasaya baito beta maru asariri manenyom amaru asariri no system bona maru abeire bobe kyagera abantu banyura maru bebire no bugima ko ngete omuntu akonywa maru bebire bona obeire buna abeire lakini ne naki tikemero berie bekwe yo korora naki omuntu osiriri mbake gasi yayo mwarimu monene ole kuri omusara lakini osiriri obogima bwaye ososirire gasi esali yamarwa lakini ne bano tige serikali ro naki etiga marwa gendere kyana ni kono chabale mbaka jiresis orore na marwa ngaki akorosu kuna na bogo kumesa bana for example na jeta sensema ya bonchani by the way nje kurukare na kabugire na abantu ro chikuitira mano bakabegire binte bichabo mwake una chianga chinge ebinto mepira yo bwanjani ngotokera samaru lakini nje na cheta se moti imete intera erebere na nyorete binte byo ngakumisana ngatana abantu bari banyene abaingira bakobe mete bakorikandi abana baito nonya no moterio yo masoro ngura Gusii na tereta gatenga amaru gasarigwe
asali bakongo ebintu biko bekupaka moyo ebintu ebichafu byonsi no biko bekwa paka amalio gali yo gotanga ebinyenye ebenyamole comment kana so mubero onsi nko bekwa yani ebintu igo mwancho manene into kyo kumya na abantu bakorosia abagambi kolega sitigana tosegeta maru ase binyoro ekyagera yo korosi mwa oteli go chiyagorora lakini ndo kana ndo abagambi babwente ko imukirira igoro ndo tobora nina inkiye kogero monto nywa maru ambali bakonyo ekyagera ambali bakonyo kwegokya abantu mbali bakonyo aso kwegokya mbali bakonyo oko babarocha abasani babo bakonyo jose agu mbali bakonyo akera bwati birengere byebingo se stress anane kero muntu go sitabwati meremo mbali bakonyo mbali bakonyo mbametino ninki bakonyo anane kero to gatwa kwanegero to kogekeria maruaya amarumete nare G type abantu bali bakonyo maruwa nde babanyo maruwa lakini mono to mato kwana ali amatokwa nale maru ale illegal ose changa maru aye binyura atanchiri ana atanchiri ayaba kwerose libuka kono linde igabona bwajire egento getanchiri ingiye kugara gap egire gukoreka na bobisi nande ne serikali anana sensemo yabagambi na bakwanchire ebintu bitanchiri okobe bakwa gose bakwa gantoka kaiga onyoranda kwanchira omonto yiga igegento etanchiri nke benti ko bororo no nama no tutike none amaru ayiga ye changa amaru kande narakoni wase amaru abantu abo bakoni amaru gose abantu mbali bamanyete nga enyasore enkoni wera asigete lakini imbago kwana abanyanyimbo mbamanyete mbali bamanyete lakini mbago kwa kimba kumukigitambukiro egento kyaera kyakirero monto konyara Brighton nkorosi yale changa yaye o mugambi okire muaye na alo okire atara mubwata nenche nkorora kai ekyagere byashare ebiga ngo bwata birense nenche nkorora iko nakora kinachaka ekyagera ndochenga mugambi tari okora kindi mu Brighton nkinchara acha okora mwana iga bagambi bali batari kumukiria abantu bamaru egitambukiro tema motaboboke kyagera ingamarwa yago sari kenyore ekigima nke tari go sari monto yomo go se tari ko kaendera likende ikago sari ekinyore ekigima ayo majimana to ngana kora kora tengo mnyoki aje biro asenda ikasinini ndagotebi ngirero ngorobereti asini litukole rero inataka kumana umanye abantu ababe ase obugimo bo nabere ko samina ababisa abantu ababe tigotara nabantu baragere osirio obugimo bwao ochikonyo marwa bina tu akware kone tengo tebina naki otakere ko ba careful hano de kolenda sana nabantu bali barachencho obugimo bwao abantu barachencho obugimo bwao either positive or negative lakini lete aturajakira negative na kabe maiso nabantu barachencho obugimo bwao negatively egentege tangana tegotara nabantu bagogosengenya those people who despise you batigana nabarabo tegotara nabantu bali bago despise egento giya kabere tegotara nabantu batari korore value yao abantu marume tora atana barbataro che value yao baroje na obetobo kende ngeyora konye yani baroje you don't have any value lakini konda ino bwate value igote ko bana abantu bago chaete bago despise ko sabantu bataroji value yao nahande diako bana abantu bali baroje na bali bako move ko target ko se batarget na batate ko tenganisha na basani bande otigara ebieka lindango monto yo otagedena gogo sukia ayoti gara ebieka ochongo none nahande gento ke abantu banda dorende never move with the people who are always waiting for you to make the next mistake tiago tara na abantu bali bakanyete okoreri goso linde ingo akoreri goso linde lakini bone bagokembete mwanjumera yuna yebirongo tebibono mambina tiago tara na abantu bali bakanyete okore mistake bagotei toroji idroji onjimbo kodega toroji yani bama kunyura ligoso ligwa korete mayaro mbali kunyura endo gende never move with the people who led it to turn down on you when you fall yani tegotara nabantu bali bakanye towe batare iguru ya betando bale nika kwale ko gubago konye mugerere yake barobe batageto ogu batare iguru asoli igo kabe careful nabantu abo mwancho moligereria never move with people who celebrate who does not celebrate your little progress yani abantu bale tutari barabo mwanju muri asemambi yabone yani barabo bali wa appreciate gento keno na twenge kwa korire no mwana obwata max 300 oikiri 302 umuntu madena bone ikingi gwakora they don't appreciate the little progress kolendo mwanju muriria tara naba aseda ikenzi nini yango tebi nambara byota kero tara naba barabo tara nabantu
bari baragere ominyokie vision yao vision nitimenya dora tebeke Gusii amaroro yani tarna bantu bari batagete ominyokie vision yao oyaikere tarna bantu bari bago value bari barojina yaya tuisiko bana Joshua tuisiko bana Dorcas tuisiko bana na Frida tuisiko baiga value neroro tarna bantu bari bago value in life because bantu bari batara go value asobogima barojina ya toisain igento kende tarna bantu bari bakororana yenya sao gosuki there is grace in you asobogima bwao igento kende na tema na tarna bantu bari barochobu ya sori eta bantu bari batari korrabu ya bonde puyansi ya soro manjumoria tarna bari barochena yaya nisoda na Joshua obu yambora teo tano mondori okoira asobosiru muna marua tu akwane tarna bantu bari bakoira ochigokora amaya tarna bantu bako challenge tarna bantu bari bakora go challenge in life tari bari bako discriminate go bako ba mai kile challenge ne rembe lakini bari bako challenge in life na yaya koraiga bako challenge positively na ande tarna bantu bari open minded yani abantu babwate obongo boigo gedena ingitwara gukora na ande ingitutare gukora gogo kore ibi byonsi rugwatikane n'abantu bari batari gutwate value utano muntu bwate value you can succeed in life ina baranyore matuka atu abeiru mwako yo mugimeka na atina tutugete matuku 53 watari n'abantu bagerire amatuka ya maiga arrekanda tari aya faida bono chaka korra abantu utana barabu asa matuka 53 to ikomo ako 24 na ayoreka n'umuntu ubwate value ayo na yebiro Ngo mwancho morigeria ndangi kwa manyiringa ngo bwente gutara nera ase ensegiga wasingo bwantu ko bwatani nere ekerogenderete ko ligireria oguma bwa ankyo nankyo erindo nyale ko egenderia ebwiko omonyene iga bantu mbare gutana bago kungusa maega ase kibirengerero na bago kimagenderero ikyagera kero gutana no muntu utari gukwanchira na bunore wose ogokogamba ogokoira ni maega utateti korra gose no isaine abuna bantu bakogoita moyo togenderera nte tocha sensemo ya check kidogo nyuma tutaragenda sensemo ya kabere ye studio ndenso ya sensemo ya YouTube torengambara bibali torera bwasomoro biro emambi ya bono Victor Mondo abatanga Zakari Makori Muginda Dipo Nasanya tanya kwa ebogeka world well presented asante sana Dipon Clau Nyankeza good morning team Ensakia tune in as usual keep the good work asante sana Tutundagina from Karen Nairobi good morning asante sana Victor Mondo atakorwa Nairobi West aigati tinanya komoja p goikaria bo Mondo na Wanchange family batagerete buya kabisa hadi tamati na Elvis Opande Suziriru Mawaiti Rose Michemo omugaka Kerecha Anthony Ragori Zakari Makori Muginda Freddy Manyandie Kamosi Masheila Kemunto Joseph Omondo Robare Joseph Benchano Nyaboro Eric Osoro Zakari Kebira Dan Kani Ombogo Masese Enganangeni ya Grace Boiko Paul Ombaki Meya Nyangweso Honorable Mogaka Steve asante sana Victor Mondo na Boiko Manga Jofra Teba Emyoyo Yembori kurwanya tieko niko ndani asante sana Manga Joffrey na boy Godolphin Morata good morning Brighton Dorcas and Joshua let's thank God for granting us to see another beautiful day sunrise day because every breath we take it's a gift from him let me wish my family and friends more let me wish my family and friends more fans of Ndizi TV and all my enemies to have a wonderful day. God bless you and thank for the good job. Congratulations and keep it up. I am in until the end. Asante sana unaedot finimora nigobono abaganiri tukoligia ama fans na boiga bairiba yana basani. Waziri mkuu ata good morning live from Doha Qatar. Asante sana Teresa Kemunto ata Bwakire Brighton na Dorcas Muranga asante sana nigotoramo na Joshua boigo na Rebecca Bochere oinatenga good morning Brighton Dorcas sogeri Joshua wasogeri na Rebecca ritukori kanye kugochia ase mashabika bairi abasani amona babisabane ebira kwasau pia wow good day to all of you on Ensase omugaka
Amoga kone kurwa Qatar, Joshua na Faith abana bane wishing success to all students in their exams. Asante sana. Walter good morning Brighton na Dorcas korwa Mpakasi watching you live. Kwa manchoni genda gutuma SMS yao itinyale kwenye bwatuka asembe. Buya sana manchumuri Ndizi TV genda kuchibwatuka nindo jina Walter yoba wasomira then good morning Brighton na Dorcas korwa Mpakasi Nairobi watching live. Asante sana waziri mkuu good morning from Qatar. Asante sana Teresa Kemto agotheana bwakire Brighton na Dorcas Muranga amo agotheana walime yumoro dipo ne asanya kwanye soma oyo no moriki oito dipo ne asanya korwa sezeme ya abogika okwene kuna amangana osto anyore korwa sebungi akitutu jaje north akitutu jaje south amangana mayabuna atekire bona atotebina korurio toigo ali amangana abeire bobe amacha buchire ne kotote korwa sezeme nande dipo ne asanya onyori tuko dia chuma biri ase egesinga kyamaseni ojagira chinsa 12 chama mpaka chinsa inye abuno akoretera barandia akoretera abateri bamangana yege Kristo abo boigo ogotebi amatera ali amatingu kabisa asirituke lya Jumapili indibon asanya nyorana nere lituko lya Jumapili kolenda sense moya mangana maya ase reporting monyore go chakirituko Jumatatu mpaka lituko lya Jumapili boigo manga Geoffrey adena emioyo yemboli korwanya tieko niko ndani kama kawaida kama kawa na ara watebanere Victor Mondo korwa Nairobi West aigatinanya komoja pi goika aliapo mondo bwa Machage family bategerete buye kabisa hadi tamati na Elvis Opande Susan Liruma White Rose Mujemo omugaka kereja Antonda Goli amona abanga bange abaotena basoa imeyo moroberio bagendere gotobwatia ase mambi yaboni gasanti sana ase inaro ya Kemisofi Motangi simijui imenda wapi lakini aote banere no ali imeyo moroberio ase mambi yaboni Kemisofi Motangi nimeiona aotena morning my team there. It's a wonderful Thursday nyasa tuanjiri twareli tuko aiga eri tuko eri obogima bwa kongire pa kolende tunashukuru Mungu wishing mashabiki wote wa Ensakia lovely ahead aotana obogima bwa kongire bi lakini hakuna kitu tutaweza pata ngirende turakora aotana ntora wezi musau Dota Joy na Enoch Mochere kurwanya bago kurunya conjunction adena akona sisi naro korona kraunya kesi adena good morning team Ensakia tuned in as usual keep the good work asante sana kwa kupongeza egepindi asemambi yabone mochabe na ningoroje ekarole ime yomoroberio asemambi yabone kerongo chararase namba ya 0792192834 ndolemba rebe batumire SMS yabo asenambe yescreen ya 0792192834 bwakire Ndizi TV sending my greetings to my dear friends Zindi Odena Cindy Moriango Juliani Moriango and their rough mom na ngoro kwa Nyomenda korwa California. Asante sana barikiwa na happy Sabbath. Sijui happy Sabbath leo iko uko Amerikani leo ni happy Sabbath. Sijui lakini odebina happy Sabbath. Igarende into happy Thursday oyonere enero korokuna nere Nyomenda korwa sensemeri ya California. Yoto wanyoresha bigirito diriko toma SMS. Withira senambeyo korwa sensemeri ya California in the United States of America. Asante sana. Good morning Brighton, Dorcas na Joshua. Thanks for gift of life God has given us to see today. Bonsi basirire abamu abo pole. Nyasaye nabwate engenjo ya kera omonto. Omugaba na Mwangasa anaetera onsi saba alia akageire komorusia obisi. Kera omonto aewe chingake asogokora egasi yaye. Oyo na rogo Chris kurjinsa majirija boguseru raganga imeye Ensakia. Chris ngaite ngwalo je David Nyamaje buna kwera kabisa gaje desani yetu asinseme ya Dar es Salaam. Ndizi TV aska Nyomeke aska Sakari former secretary Nyomeke educational group poreni sana ase oyomo ase Nyomeke osiria omokungu oye pole sana oya Biana Charles Onguti korwa se kiombe kia Nyomeke na asire tio morgioe etogotoma engora na intwe korwa se taseni Ndizi TV se kiombe kia Nyomeke aso mwabonya ka usiri omorgioe pole sana bari mwansi basiri abamino toko basabera Nyasaye anyarega kwabwera andonse zimobere tumnyana mogotwara oborem nande anyarega kwabwera chinga kechi chobokendo. Asante Kemuma nchumuleria ikondo chitanga birobo itri yasine gocharara
tugende asense media ndeje studio turaswasema dukani kidogo tukwire na internet so asense mo ya magazeti etunyali usanga na ya mulikire asa magazeti ito asitukuria lero emergency to ya Kenya. Joshua ara tuira asense mo ya kabere etunyali kunyora omotimo komoke. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi mkuru bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo. Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchireni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigobakurwa basic mechanics mbabu atibirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamuna Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bw'Gusii neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, aside koda ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo ikoye nyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera b'Uburundi bw'Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omwanchu muliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asu twakirezimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda Nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii. Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko by'igoro byobokoreri bwokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire n'ekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo sangu gwetamburo kono bunarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurira marwiri na malaria kuri turi sukari twapima blood pressure kupima turi kidneys kupima turi liver function test zones laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology abo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bw'amabere arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Baninja na watayeje kwa machere. Arabu amna kana ngambali kwa machere. Watarara anchana wataliria chooni. Agacha ekane ngoro sietikili nanimba mutaje toligo wasikimi shibesa chia lecho nzingo chiri eke nyamono gaseke ngyo goteneria masikione
Obeke suti yo ngano ndeko kwa. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Nga tata mbolingi ngotengera. Tata no motengi olenge no nduseti talent. Yaira gukorigia. Sagini. Na kia gutuma. Ntuma hang ndorenga kiole. Negentekia konyora ebintu byogutumika aseduka na negentekia muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited egieko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkonya bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba akirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omorobirio bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochiko kumanya asomorobereyega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochiko talera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Ndizi TV obwansu bw'omugusi Mbuya mono mwanchu muri Ndizi TV karendete ko basumoroberio bwensa kikabana to kira sekingsekeri kia magaseti tadura komurekera togotayina ralia murekire asiri tkulero kundembia mona senwende tutmache SMS cheno asimambi yaboniga Chris yaro agonte ibuna nigo arogire tiumugano umugaka David Nyamaje buya kapsa mbiyorenge karagonte ibuna mpate mete sana koenda sumugaba no motangani bwe county ya Kisii abumagega nera James Elvisio maribongwae korende mbanyore de bokonyi boli banyo batagete koru as ensemeyo gobono it's a working goal as serikali ya county ya Kisii wetirase wizara ya sports kuimokeregoro na koranga ki bagokonya aba batakire gokonywa asimiroberio asinjira yabene SMS dorora soma ibirise tutumaso za magasiti keranto batomire asimambi yaboniga kabisa kigimo mwancho murigeria ndo chingama cyanyu mundo tekoro otiri ya bugando chebwakire buya pitore komokomo una butambe hadi tamati na moturi Vincent Evangelist Eric Oira
na boigo nigate virenga getting you loud and clear from hoteli ya Buga. Tuko pamoja hadi tamati. Asante sana Ocharo William watching you in from Sensi Kisii. Asante sana Eric Osora takorwa Keumburi taro niko ndani. Asante sana Mugaka Kirecha ta niko locked. Asante sana Omugaka Kirecha boigo mwacho na bokunya gutuma SMS yawe ntunyane kwenye bwatuka ase enchera ya bene ase emambi ya bono bokutuma wetera sinambira screen 0792192834 tunya kwenye bwatuka ase enchera ya bene boigo sensa moyo ya Facebook tuma wetera Ndizi TV News Digital tunyale kwenye beka ase embeo ase enchera ya bene na boigo dinyo mwengando chawata koro kajiendo present watching live Brighton na Kemuma. Asante sana Manga Geoffrey yata emyo yemboli kurwake nyatieko niko ndani. Asante sana kabisa. Biasano manjumure tetwenda sinzeme ya magazeti ya semambi ya boniga unabotambene gutwara gazeti ya The Standard. Nabo igona twari gazeti ya The Daily Nation. Asoko jakiri gazeti ya The Standard ya mabori na mabori atabate machibo ni yandete kuboriwa igoro ya authentic ya matemu amanene yikirasi 12 omwako yiga anekero ekyombe kirigi ya DCI kigendete kurobotuki ani yagoja maga yabari mbeki sturgeta bari center manager izgregoro ase county ya Nyamira na Migori kobekwa biara akobwatikana bunani ikagera na amatemu ayo nigabwate obokorekanu osamatemu ayo ngobirore chiskuru echo asigazeti ya The Standard nigo ndoche omwarimu monene bweskuru yorenge center manager bweskuru ya Nyambali Dero Charles Onyali nigo bona nyarde gago tenirose ko suspended koba omoteneri bwa matemu ayo asiskuru onyere bune skuru eyo nero yatanganete omwaka ori asamatemu ya manene 2022 ekro yabwate emin ya 10.89 kerekorenganiwa no mwaka wejirubere nemerongevere noyomo kero yabwate 9.18 yuwete jamentete bono nani komenta yareng ingakia matemo yara chache omwaka yiga konda ina maboli atabwatia machibu kero bono integrity ya matemo ayo nyarekobo questioned ingakia gosoka ngakeyet iyo boibe na boboro ngakia matemo ya gosoka ngoko ya leta ayuna ramabori atabwatia machibu oikaboniga bagasi gaseti ya The Standard mwanjumuri ni morekeretena osene morekeretena ninkieke umuraibwense hauchuko kwanda aba Kenya litiko lero kerekale president's address litiko lero anekara kukwana igoro ya accountability national values na obligations igontoka nyeteto chikoganyana chikoraga chinsa isano na isato nenu zitukula lero inkyo muraibwense arajigo kwana ase ensemeyo wetera ase bunge gaba Kenya mbaga nyerete konda ba Kenya bange niko tubwate ama isugusu uzo ekiagera ebinte binge mbira ikirana ndoro jino ne mitanda abantu bakomaje muraibwense no muraibwense obeire ka okwane ebinte binge bitera ikirana na lero nande ji promise ara chikotwa wetera magajie bunge ayo tuchunyaganya ekoraga chinsa isano na isato nenusu chieritko ulia lero boigo mo gavana bwe county ya Meru kawira Mwangasa bono niganyarka gwetike bawge sindani ekarondo jina sigasidi na chorire mo wasiri public service agachorwa bunere Moses Kuria mokonyi bo muraibwense digatika shawa no muraibwense na chorira kolengana no murigweseti nigamurgedena impeachment yomo gavana bwe county ya Meru yareta ya machiri koleto kubaikana asikiama kya UDA mbare bagote abuna atigare ko bobisi abare batera agende ekardo jawe msie batena agende kolende omowasiri public service nere Moses public service cabinet secretary Moses Kuria erenigo ago ateba buna ya ati como swati ya tigarobis lakini akama korete ilieta riari gatime inagigati koma chikorana ngosugumare omoswati oyo korusugobisi igobono nabe ko maikortana okubaikana kwa machikorekana ase serikali ose ase kiama kerikia UDA boigo nemureke ase gaseti ya The Standard nemureke igoro ya naki bali banyorete wakwa ase Solai Dam bono bago chikonyora nengo yabo osibago chikoba compensated ayo nabutoko yasoma asenjera ya abene ikardo igora gochime boigo nindo jena ababunge nigo bono bachakire korigereria
engana eri ya kwano buna harassment gose ogo chandwa asigeti kerigia chomo Kenyatta International Airport bali bali goso ense ya Kenya namba chandwa akorinde ekamati yebunge eri eteneta mangana yobo sombi bono niyo yajagire kurigeria engane yo eri kumayana yaba Kenya mba chandwa ne kyombe kerigio kurigeria mangana ebango gose customs singa kiye koremeremo yabo ase ensemeri ya chomo Kenyatta International Airport ayo mwanjumurira na rondo jamurekeire ase peji yiga sede de stanari ekero entangani kolede konyori baga nitaingia ndani kunde cha soko gochuteri na gochuteria kerega siana no gochuteria umwanchwa murigereria tukuna se gazeti ya Daily Nation ase page ntangane nigobono ringana rimwamo rimorikerete igori omugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza munabona nyoreto mweso maiga iyoko gose yoko bwa kine kyo kya yetwa sebunge ya senate igori wakwa isiko kwa ya sebono ago chigotikara koba nere omorai gose omugavana bwe county ya Meru asara chikogendera gokora gokorera abamenye bensemeyo amagendero bono niga amamocho aria begetubo sio bwebunge yesenete atano nabere anyakanete abuigoro asebono anyolete gosakire tuchikura ase anyo abetenga bali batatageti abasenete batatageti agende inka nigobono baingirete bali batagete agendeka ayigento kyamwite konyora obobuyo buna konyora mweso ngabono nigara chikogendera gokora emeremo yaye ase county yo ya Meru nabo igase page yentangane nigobo igo emorikirete igoro yanga ke oborire bwa malaria bono tineti chachire usachigo chikoena no echo chirachigo konya gotanga oborire bwa malaria amo chiumbu gotanga chiumbu amo ne bintu binde ebigo chiko konya gosibwate tineti chibwata mariogo nonye ningera ikoro oronyore kigukwa egento bono gose kyombe kya Global Fund bono ya chakire rikokonya abantu nene singa kechiga chembura chinga chiumbu nabo igo bintu binde bigendete koene kigwa ase NCT wa Kenya bono nige chineti echo chigo chikoenanwa eliko konya abantu bonse ase NCT wa Kenya nawe igo rige morekirete naki embura yeto igo oseri nino bona gendete gotiga abantu abange ase embeo ase bona abantu bagendete gotigwa chinyomba cyabo cha iruna machi chinde cyari meire ase NCT ya Kenya nawe iga ase page yentangani nige morekirete naki amatemo amanene ayo agendete KCC agendete gokorekana ase NCT ya Kenya ase bono abaraya banene ase chiskuru au babire bakobekwa biara nabande goteneni wa emeremo ase ebo ngainireria gosasu gokagirwa goturubania amatema yagendete ase ense naboigo ase page yentangani nigo boige morekerete ngakyo morai bwense akageire gochugo kwanera aba Kenya rituko lyale gusumu basolero asebono aba Kenya bali no motumaini nachi ukwana amagana usukwanira amagana ali abalengete nane namagana ali arachikoba omoyo ase omugaso olero mwancho muri na ramulekira se page ntangani kolende ngoso ande gochikati nkomanyi ase oboime Abiasano mwanju muri Ndizi TV unaragenda gokorekana samagasite sose mambi yabonia kwendegana utobwatu tumere uchumbe yao otodenga kwenda tutobwate chitimu chetu Jonsi timu banakosa team following team chini ya machi na team diaspora genda utobwate ase mambi yabonia enero Ndizi TV obwansu bumugusi dorikero twara kwandegero yamagasite arore na emangana amureke mono namatemu namangana amureke mono namangana Kawira Mwangaza ne murai bwense anase amatemu aya twanurikana obokorekana mboro abana mpagendrete gukora amatemu aya igenteka bali mbabwatiru se center managers babwatirwe tirikora to bwaba no na amatemu aya na korwa neri tukoria kane asa matukali abekire amatemu osene ikentangani ne weekend ana kineri tukoria kane asa amatemu ayo kyera gukora bali amatemu aya mpaka bako lakini wana abantu babwatiru tukoria kane inkege kina dora maboli amanga kuboli una iga matemu aya ni gabwato bokorekano yona banyatari nyambali yoka tarike komoni yoka tari diskuru jamigoli gose tari sironga yoka igokora matemu aya nabwate taswisi gete igona ko tena no na bana kurumagamba getire matemu ababuya ndanki abanda batatigera bana bakora matemu umuntu nanyore grade kiria konyora kena romo wasiri atena kituranyana ko korobo sense we cannot tolerate nonsense oyino mo wasiri zikir majo bon nkeke kworokia ekero abana baito baudena ebone kwegena igo bakoibera mate egente kingere kiabori
ente kinkirikia anene onyore Brighton ne mwako eta ekere skuru chabati chokora buyane na soro ngorwa Gusii nigo engane yu ya chageti gosobo tukibwa chageti gokora ngaki ase ogokagerwa nga obo ibimbware mbwa korekanete mwako eta egikukanonyena se ebunge enene ase parliament engane yukorigirirwa na gochunguswa ase oboikirano egekoirira lakini mbanyoreti nga mbobo saiti boisenenga mbaibirete amatema ekere bone ngane bune gokorekana ase omwako yoiga gosaba ali mwabana gose center managers babe kirubiara gose basangiwe babwate ebintu biri bitagana eri ase amatemo gosase environment ya matemo na kubeko byara niga konenta bono ekwinyori abantu ngabona ekina kirike yigete ase bunge nigo bono bateme tugotubirira igonga inga bono kolekana umbware ngo bena last year emini ya lengo to senyambali boni kiari standard of interest boni emini babwate ya 10.89 tena nere banyorete asinjiro yubo kolekana ibona maboli atabwati ya majibo igo eserikali osubwetera ewisara yegisebe nitakere kuri 10 abalimu abana b'igikuru egibona ki center manager ikando rojena mbade na chini vigilators and supervisors bali babete as school our last year eba kwaretwa monjeri inkibataro gojenjeri school for example school ya na ali matutubie ji primary school matutubie secondary school umwalimu osomio nera achate nere amatemu aya sinyambali tukoro bokorekano yani ba change center manager zizali principal nere manyede rende no na se bungo bire ose anero manyede bono ingibata change center managers because ababunge mpaite the proposal buna center managers principals ba changewe amangana aya ekiara bono abantu baba bageni boka batamanya ini buna bono tu arrest serikali ya tema recruitment ya bana jeshi ndoro jibokorekano mono because abande baro tena lero migori ogoji mbere batebu montata maitio ndali nike nkekanye amangana irregularities ya tuarore asensemo yegisebe ikiarege ndokyo tukwebona authentic yamachibu agojigosoka after interviews biabe enyamba abayiboli mbatwara gosemena egendekekero a center manager akoba suspended igekera deneni abayiboli mbatware ogosemerina abana baita abagenda tokora matemu mpakonyeke mpanyore girede geregia ena bono yiskuru na bono ya about 10.89 nja semeretina ngakiwe ika 11 gochigoro 11 yeneke ose eisego ika genuine yes ena botora tena bindembio na hande edojo koba subjected to parliament koba discussed muna Gusii obokabarambara mwaigwete na tuara metu last year ena maine ena Gusii ya kwaniretwe ina naki ekoibera matem Patinano mwalimu monene bweskuru ya nyambali obeire suspended. What does that mean? Inke ikerengede goja asomo Gusii. Ena mangana makongo sana atabuga tia machukuri tatuandara rasaseme makasitio majumori ya beji ya kabere na erobado imolekede na top head teacher suspended over allegations of exam irregularities oinere umwalimu monene bweskuru ya nyambali nikobono ateneniwe emeremo Nikusabe suspended ko center manager ekorobo tuki bogendere tena boga somera ayu ase bechi ya kabere ekorobo igona bali mabane bechi skurje oboroso anene bali bago chikotenna junior secondary baenda takurigeriwa naki emerobiri yekobekwa ababe gotenna skurje free abayo ndoje na ase county ya Murang'a ani gondoje na Murang'a nigeka etanga ine ase offenders ya bana bakare abandi bakoibwa ebintu byobosali Murang'a nere gatangaine kare county ya Kisii ere namba 15 county ya Nyamira ere 31 ase obokorekano obu ase abana amangana ya abana koibwa na kwa mistreated kulingana nikyo begerikia National Council of Administration of Justice ekianyarige gosokyo robot yoruo ase ditukuria chuma dia chumaine ati county jirji notorious Baringo na Bomet ejino je chire county jirji safe ibere chioka Baringo na Bomet ajiko majikoragana chitabu ati obokorekano kolinde chinde chonsi obokorekano na bobororo asabana bakare koibwa ingokjara ebeji ya akane neri mregede na bono ingo ya beiro goichania asaba Kenya kerobone serikali yanyarige komenta ebese goyogo ini yogwa akwaya AID ine kebande ni passport ye serikali kubwatakana na roboti tu nomo wa siri bobore ndi boime nere professor
Kithure Kindiki ngobona tu amenderu shibese kipande kya wesire ngo brayo goji goiko akanebe segete passport bono bari bago chikubwa chirubere bari bago bari aseke bande bari bago chikubwa ji passport ni gondo jina empamento ko chiribunye baka chiribuisano na ibere gono wete binte bigenda ta komenta ase yeito ya Kenya kera lituga ina romanju muria aineta korekana ase gaseti ya The Standard. Wanche tukina nasi gazeti ya Daily Nation page ya kabire nigobone molikirete igoro ye ensemo ya Nairobi yobono asensemo ya Islinga kyoboncholia ogendete koba bogo kina asenseme yo maiga ye chinyomba chi nenegose chinyomba kwa gache che biashara asenseme yo ya Isli na bono kolenta moncholia mange asenseme yo na boy gogo kinya uchumi ya Nairobi gose uchumi ya asenseme yo nganigo yobono yaro kanire konyora chibesa chinyinge na boy gogo kolenta abantu kuruchinse chisko kugora ebinto byabo asenseme yo ya Isli asabona bamolekirete igoro ya manye yo senyomba ya moyo boncholia manye kenga damal mor ejo gotoka ase ensemo yo Isli ime ye county ya Nairobi nigobona bakwandete boigo ase ensemo peji ya katato igoro ya moli yo gendete kolenta oboncholia ase gosama oncholia ensemo yo ya Isli na boigo abantu ni obano baga sine kwa gokya no ya bwichinyombi cyo boncholia asabone biashara bigasa nego kina mono asabone bintu bikoni wa ase amagori ainse nabo igasa abantu abange bakuya ebintu buna cyanga ebyatomane binte binge echichikoni wa sense mejo ya Isli nigo boiga page ya kane emolikirete igoro angakie mwangaza nyalete goeta ase amatemo ayo abegetwe azekeregete ase seneti ase bona nyalete kubwa amatemo ayo ase bona nachikogendera kuba omugavana bwe county yo ya Meru ase bona amamocho ali ikiranete atano nabire ingabona anyakanete nabo igo kolengana nigazeti nigobona asabete nonyana kwabira abamenye be county ya Meru gaba sabetu kwabira aba seneta kamumo senator yakabosabo kwabira mo naba senator abande akasabo kwabera akasaba Kenya kwabera konye bagoseire nigobo igo asabete nonya naba MCA au kwabera nabo igo niga asabeta mabera nabo igo akabulia anyale kweguri bagari abene nabo igo nyasaka mubwira nigobona rachiko gendera gukora amagendera osaga emerimo ase county yo ya Meru nigobo igo page ya gatano emulekirete bo igo ngana ya Kawera Mwangaza emulekirete bo ikirano ngakibono aba MCA be county yo babete bakote bigo ngamba chikwegwa ebe sagete eko ekere banyare kumurusia gose ko mwaka isiko Kawera Mwangaza aibonsiga mulikira sepeji ya gatano toko chara wika sepeji ya gatano nalimo nigobone mulikete ngaki amo senator aba senator basoire ko twara kerengera ligo ku mwaka isiko nero mu waziri o public service and management Moses Kuria ase amangana ali abireka koruta nene ase amalituko lya igoro li abo tukubugo kira igoro niga abateka koruta amangana asumota ndao X ose Twitter uyo kamanyikanire na Twitter nigobona abeteka korwa amaoni ya gusibirengere byaye igoro ya kwa isiko kwa Kawera Mwangaza ase okolengana Moses Kuria tetenga akolengana na mamocha ali abikirwe asemesa yebunge ya Senate mamocha yo encherera nyaligereti taisaini ustabwa tipo litobo ku mwaka isiko Mwangaza nigobona abo senator abanyorete bako twara liberera litindi gosinga kishingongo chinga chinsa chamambe asebara etwena Senator Aaron Cheruiyot oyorese Gurase county ananda sebono atebetenga ya chine chingaki etobwana te kwa kaisiko Moses Kuria mnomo waziri asekiri batetenga nigo aletiro bosoku gochia serikali ya Kenya kwanza na boigo asaba Kenya ese abona bateka gosirwa na ba MC aba senator au asebono batebetie nere omo rayu ase ebunge nene Kimani Chungwa muraibu abanga sebunge Kimani Chungwa nga ayateme kwane kingango kiaro roboti ase Senate igoro wa kwa isiko osego chaka emerobiri yo ku mwaka isiko nere Moses Kuria
Nabo igontwaro che Moses kuria mwancho murigereria chinsalinga se county ya Nyeri asebona tetenga erebono tabwati mo chandonde igabantu baramwange ase obumaine buri ago kwana igo mwancho murigereria bono liberera ningo ria ditinde ribwatete ase gati ya Moses kuria amona abaseneta chinga kibagendrete ko tware birengere byugo chiku mwaka isiko ase akeringa nigaretro bosoku ase serikali eyu amo anena somura yewense togo ikase page nere ya gatano na kabere ningobono emuriketena kyaba Kenya babwate okugania gose babwate amatumaini ayo chikuigwa amonchuri gose chikuigwa ngana yomura yewense tukoria lero asakagaire chikukwanira abana inchi wetera se bunge sebono ara chikukwanira amangana ali arengete aba Kenya asibano na aba Kenya bambara babwate amatumaini ngana chikukwanira anenda asa mabuta aywa agendrete kone kiwa kokina ase orogongo rwense ya Kenya nigobona aba Kenya babwate okuganyirira ogo ikoromono kuigwa engana gose kokwa amangana ali arachi gukwana omorai wense tukolia lero boigase page yo iya gatano kabere nigo boige mo dikrete igoryo aba governor na kyaba governor bagendrete akwego kyase county ya Narok asebono babwate egeikaro kyabo asebagendrete ego ikaransa gosukumirana eligo ikaransa na kukwanira amangana abira atatu ayo abarengete asanene barachukoligereria mechando kibabeire bagwetera ase ensemo ya devolution amo naliba egosemeka kati kibarachikobeka elikwana kinganko rubale obokolere obuya ase chi county nabo igo ase page yo ya gatano kabere nigo boigo emoliketena ki ababunge ba ose banchirani amarieta ali morai wense abateka kubatuka gucyase bunge igoro y'cyambasa de cyo kirachokorera aba Kenya egase asachinse ichisiko asebono ababunga abo babolire abo bayetetigwe osamaleta yo yetetena bayane kinga nko bwato kabaro bakorera bwesaine asechinse kiribago tumwana bo igo korenta amatunda amaya ase ense ya Kenya nabo igo ase page ya gatano na gatatu nigo bono emolikretena ngaki ense ya US nabo igonse ya Kenya bono ya bwatukire omwana bwo mwaka oyomo amo nemetienyi gocha setato mwabo ase kina kigetiwe ase ekoti ase bono batenga kolengana nekega usikolengana tato mwabo mangana abwatukite usebo site bwatukite gocha ase ekoti nigatebetenga nigo omamo mwabo mwana oyo abirega komo chanda omwana oyo oye boigo gakomorongiani gwetania kerengo gosega komo discipline gwetania kerengo kolengana ne miaka yaye nigo bono kigambiro kyabwatugete ogochikanga nigo mwana oyo arachikutikara sama goko atato mwabo na bakabwate emiaka emeke nigo bono mosacho yore okorokunere manyara manyete asense ya America na boigo mo Kenya abona anyatika kunyorobo bui asibona achwetikara no mwana oye kolengana neringo bono yabe to mwase kegera ni gatetenga mamo mwabo ni gabereka go chando mwana oyo nonye nabo akomosikira nonye nyumba kera go sire mosikire rumu omotika bweka nabo iga komoita asenchirere tari engia nabo iga komolina obwene bwaya buna omwana nigo bano mwana oyo arachikutika statu mwabo egento kyabeire egekone egesa history ya Kenya asebono omwana we mwako yomo agochikotigara asitatu mwabo egento kitanya gokorekana nalinde Wiyasanu manchumuri Ndizi wekero tuendeleza senseme ya magaseti asemambi ya boniga turijuthi gukore kare bibitu bya na kuminyoka asemambi ya boniga ngero tutumira uchumbe yao utasoma baadaye konde ndo jididi nyaboke no ari miyumuruberio asemambi ya boniga tayana tuko na nyinyi hadi tamati asemambi ya boniga uyu mamanyu nyanjinali nonde ime mpaka mweyo asanti sana naraudena barongo omogeni kutoka Nyamiobo waambie wachane na Simba aratigaki sawa yagarote bya abarai bande batigane n'umugabana Simba kabisa uyo barongo omogeni kutoka Nyabioto tena wachane na Simba kabisa. Asante kwa ujumbe wako naraote bana aska sakali Nyabirundu pia jinigo inde oyomo ase bali sikutadizu ase omoteli Nyabirundu chaji so omorali Brighton tuko na nyimbo tuko na CD Brighton sawa kama uko na CD kama siko na nyimbo kama chibwate chibicha na bogo jitoma goja ase na bogo jitoma goja ende tore soto tena gore YouTube
tutaona kama mko YouTube tutapata mutumainga ito nyara kujijesa ase embeo katokora se kaseti ya testani mwanjumuria niko mwasiri bwe ndemero go selands nere alsuome wana tena serikali gebete mero byo kwenda kina nkwena niere ndemero ye serikali anene elia bekire ase mero byo awo no kwa jinjinyi jinyomba cyabanyanyimba go police headquarters niga yakwane daya bwekero anyalde kagotara asensemo ya krivi oyo nomo wasiri bwa mangana alliance oinere alisi wa home nindo jegaiga oyo kabeire government pathologist ni wana siro bwa mabwaye oinere former government pathologist Moses Njue ni gobono asiro bwa mabwaye korenga no maswatyo mwabo Margaret Marigo ni gathana mu muro mwabo ni gaseti obwa mabwaye abugoro aikero aigwete bobe onyore na former pathologist oyo nigo atigete mirimo ya nigo ya erete no botutukanu wake anene aso mwaka miaka ya maega kero amochetigwe buna nigare ko nie bimo binde bia emibere ekero ari gukora ububari toske bosyo nigo bona babunga bandata kurigirina ngaki emiroberi ya Kenya Revenue Authority ebekire na nenga kibatakire gorosia ebangere bakorosia ase binto ebikebike ebeja dano manike marketena ngaki mono mo wasiri public services nere skule nyorata kongu ekera aba kero aba send banya bakumomoja engana nyara kago tukakobeka sensemeria ya tweet ekera nyara kago te abuna aba send chisa mosareti igoro ya kutaka dikina ya kawira mwangasa nigoba igoro ba kwa ndamangana makongo kero bono baburi muraibwense anyara gakomwaka isiko ekrodoroje asebeji bone markete na bono ni go impeachment mu gavana bwe county ya Meru yanyarige kobagekani Kenya Kwanza ebeji yagadana kabene markete na kawira mwangasa na yagadana yaya abako mnyoki bonsi ni go bako mnyoki ntabwati momojo ande onsi ebeji yagadana tone markete na bono bali banyore to wakwa aseseme ya Solidam nigo baroberi nango chibari gwakano ekroba ndete ko negotiate igoro yo gwakano kwabo ase county ya West Pokot nigo serikali nyareke gosieka chijiro chonsi choko ni etugo maga yuburuire bwe etugo gwateka ase ensembeyo ababunge babere nigo baigetigwe ase okorigera ligoso koringoriwa igoro ya amangana ali akorekanda sensema ya Kabedo igoro yisegi cyari gotoka ase ensembeyo omubungo yigoso mogumelep sisiri asyen na Turkana East Member of Parliament Nixon Kigorol nigo bano baigetigwe bakaringoriwa chinsa isato ase kyombegeriya Director of Criminal Investigation ase county ya Nakuru Manchumari ayuna ando jagenda takumberekerwa sega seti ya The Standard ekarondo jina kindiki nigo wana begete meroberio inero mwasiri boboleni boime niga begete meroberio gokora amaruwa tanjiri ne binyuwa bitanjiri ya sense ya Kenya aralia ya ora Jose Melia umraibwensa arajo kwa nitikurero niga murekere ase bechi ya 10 ekaro umraibwensa agochigo kwanira agochigo address parliament itukurero igaba Kenya mamanye ningi agochigo address etuko lialero Yobogimani goboendete gokonga ase serikali ya Kenya Kwanza keraba Kenya bange bakomoje serikali iyo ekerobo semereti ngiruto ajo kwana lituko lialero ayunigo ale ase bechi ya 10 nemo ayuna ro manjumari agenda takomerekerwa siga seti ya The Standard na nje nako ya ira so ya chuti na nakorera siga seti ya The Standard Ngwena se gazeti ya Nation page ya 10 nikobone molikirete igoro ya matemo ya manene ya KCSE ayibagana to kolekana senseto ya Kenya asebono emo kwandana ki omo Principal Secretary gosomori kyo botamba se wizara y'Isemina Belio Kipsangi anyare ko baga ko gakurutege kurugo cyase cy'skuru ose abari mu bari bagendete ko bwatiraniwa nebikore byo ngaineri asebona rakikuba bose barakimukirwa egetambokero egetindi asebona tete nga bugorani nga eskuru ose cy'skuru kinene nigo charekane ko nyorekana asa kongu asebona imurikirete eskuru ya Nyambaria yaba muri Nyambaria asebona mu Chief Principal Charles Onyari oyibono obeteka goteneniwa emirimo yaye ase koba center manager yeskuru yo ya ase county Nyamira nabo igo nere sub county ya Manga ni gobono mo director nere bo igo abeteka goteneniwa ase
obukolekani obo koibera amatemo nabo igo ase skuru gosemo principal we skuru yage komo ni secondary nigo bo igonere abetega ko boy ko biara awo migiki yaita asibona rachi ko ikiwa seke gambero echume egose itukori echuma dio kare ankyo nabo igo skuru yage konge nigo bo igo emolikeire asebono aba osaba aba bisa kiombe kya DCI bagase ne korobo tuki asebono babegete mo principal Morisi oyugi biara amo nabali mu batatu amaiga yoko nyolekana bako goseba ko rusichi photocopy ama sakara ya matemo amo ne chiskuru chinde omwancho moligira nigo boigo chigendrete ko ligererigwa ase obo ikirano ase semo ya usase county ya Migori bo ikoje skuru chi segati yone oseka negati ye skuru chiri chabere chiko nekiwa obongaine gose bongaine babeko kuba kone kwa se skuru echo egento bono kya chakiri obotuki ase chi skuru echi au na igo bo igo emo county ya Nyamira awosaba DCI bo igo Paul Makonge aya negatina nigo abikore byo ko ngaineria ase chi skuru byabere bi comment kana mono ase amatemo ayaga achageteri tukolia Monday nigo bono ababolire abali mu kwene kinga ngokora bali buya anana se chisimi boniga abere kipsanya tenga chisimi nigo chirigo chikubekwa asenseme ayemo gose obiseyemo asechira chigo siekero ekyagera nigo abali mu babwate ewose abantu bali bagotenera amatemo babwate etabi yo wakachibicha na gotoma ase emitandao maiga yechideka chinka amatemo achakire egento bono gekoirera gose obungari usige kolenta obo tutukanu asensemo ya matemo ase peje yubo igo nige molekirete naki abali mu abanene ase chiskuru cha secondary nabo igo ase chiskuru cyo boroso batangirwe ocha commenta school fees ase chiskuru ase bono mo waziri we chiseminareze kirima cyo kwatebetebna nigo chiskuru chiri cyo komenya ime ose chi boarding fees era chikotigara bunere ondeta yorachi kwancheru komenta school fees ase school ende yonsi nigo bono abanye kwanta chinga ki aigeta ase gikaro kya bali mu abanene ase semo ya Sheikh Khalifa bin Zayed ase primary yo imeye county ya Mombasa asa bali mu bagandete ne gikaro kyabo ase county ya Mombasa nigo bana bali mu batangiru bambali go chikomenta abese ende yonsi ase amasomo ase chiskuru na bega se page gosengo tumia weka se page ya 12 bono imolekirete naki abantu abange bagendrete gotigara bira nyomba gose batigirwa sembere embe igoro kyagaranga niga embure nyinge ejo gendrete gotwa yabere omochando asabanta abange asensemo chinyinge kya Kisumu Isioro Mandera nigo bona Tanariva nigo abantu abange batigiru asero igoro ase chinyomba wetani chimi chiribu gose chiribu emerongo chimi sano sato chabere chikoiro na machine chinde chikolimera abantu wetane 85,000 babeire bagotigara ase embe igoro batabwati ase bakwegama ase gento bakoli bona serikali yaboliwe kwene kingango ikerere abantu abo asenchera yawango mwancho mulingo tikungokolera ase page ya 14 ase bono emolekete naki Ikiombe kiri kya Global Fund bono kya nyorire chigose kya so kiri chineti chinya ejo chibwate amariogo agoita chiumbu amo nebintu binde gose ne chingi chinde chichiranyale kubwata neti ejo asekeri nigo bono insects chinde chiko chiacha se abantu chabaroma nabayikoirira amaroirande atamanyiri asebono umbu emolikeire kegima ekyagera nigo amalaria yaberege ko enekiwa asama tukabwango igake gukina asebona yabeire ngane igere namba 10 gose ere top 10 agokora amafa asensi ya Kenya yirira abantu abange gose abana abange bale enabo abakoba abagokuwa bwango goiterana na borero obwa malaria asebona abantu abange babire bagosiri amagima bogoiterase oborere obwa malaria igentu kairire abatukigose abamanye na gukora oboringori korigia chinchira baranyale gotanga ebinyinyi bya malaria kwambukira gose gotanga eumbu goikera abantu kuna kubaroma bono niga kyabwatukire chineti chinyi chibwate amarioga igoro mono arachikokonya abakenya amona abantu bande
bande sechinse chinderi kwane kinga malaria ngosirere nena sechinga kemburega natakwane kiwa nigobo igo oborwa malaria bogo seine go kina gochigoro omanchu mariga ya nongo kolira si gazeti ya Nation kolende nabo kwenyore gazeti elio obwemanye amange kegana amange amorekeire na kumanyiria asenchira ya igoro kole nabo kwemanyiria ase oboime Biasano manchu marion Ndizi na rensa magazeti ukotaka gazeti ya Taifa Leo moto katika Kenya Kwanza. Mulironi goenda kiwa somoro motini wala serikali ya Kenya Kwanza anekera barai batara kwana baigwana ine Mose skure gojomo wa Sirio Public Service mu aba senator aba raibande ni batara igwana chimeme ane asabande batara igwana asali agendete korekana ne serikali ya Kenya Kwanza inyanyore asigazeti ya Taifa Leo keromo wasiri bwijisemi sikiri machungunere akuku agurwe kure dino ja skuru anaso komenta school fees ayunaro arasigazeti ya Taifa Leo abogwe somera ekero esegi yeria Israel na Hamas ya chakire wiki ya kabere egusomotie nyo kabere bono ekero esegi yebwatitense ensemeyo ayuna bokonyora sigazeti ya Taifa Leo ekero pasta nganga awote abuna gesa aruge kurege tindi ogiase bali bataranyoma gusibataranyomwa bakwenda kanisa yaye bono abange nigo baorokiria abachumba abasubati baranyome abasaja barabanyome yo pasta na teba na kabisa na bono digingo mochumba gosito ja kanisa yano mede pasta nere pasta nganga is a controversial pastor sa awadena mbosa monya ko ngainereria digingo mosubati ozerigo mosaja ko nyom obono kolengana negazeti ya Taifa Leo tebana gesa kwana igo abantu no jina wamekuwa wawiri na ndege ngoji bare gorika enyangi oyi pasta nganga mwajumire tetokorira bwa sentunde yentangani tosoe asensemiri ni mutumuko tokumanyina gose wakiri ikiro seba ikire na mbara ikatoma gosuka go chibosio ere Ndizi TV bwansu kwa Gusii. Ndizi TV ubwansu bwo Gusii. Happy Sabbath, happy day omanchu muligire begeta Ensakia Ndizi television gokoarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubigi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago koranderio mundo nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri waserio gituri ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Rumba imebubera ya rumba Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapangala tupatie kachumbari
nostalgia negento koigugegoswa paka the bone marrow the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamo baso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namona ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bomachoge barabu inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 igesigeta senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 14 chamaragoba goika chisa 12